Lam bumoe nyoe tak luput daripada kesilapan dan kesalahan siapa pun orangnya. Soe mantong tanyoe, berapa tinggi pun ilmu kita, berapa banyak pun pangkat dan jabatan kita, tetap tanyoe na punya silap dan kesalahan. Kecuali yang hana para nabi dan rasulnya Allah yang maksum adanya. Kecuali para nabi dan rasul. Nabi Adam teungku na salah geuh? Pajoh boh khuldi? Kesilapan Nabi Adam nyoe, ibu bapak lôn tuan ban bandum, kon kapasitas geutanyoe umat mengatakan nabi itu bersalah. Sebab pakon? Meunoe. Nabi Adam nyoe salah, ibu, jeuet keu rahmat bagi geutanyoe umat. Na meunan jih, ya? Sidroe nabi meunyoe geupeusilap oleh Allah jeuet keu rahmat bagi geutanyoe umat. Meunan. Beda ngon tanyoe silap. Meunyoe tanyoe silap jeuet keu laknat gob. Silap tacok kaméng gob, makon ka hanco gob. Silap cit. Tapi Nabi, kesilapan seorang rasul itu menjadi nikmat dan rahmat bagi kita umat. Atau contoh, kesilapan Nabi Adam alaihissalam. Kalau tak silap Nabi Adam, kalau tak lupa Nabi Adam memakan buah khuldi itu buah larangan daripada Allah, meunyoe hana tuwoe, han geupeutron Nabi Adam keunoe u bumoe, na tanyoe malam nyoe? Pat lahé, bak aneuk batée? Hana. Karena silap tuwoe Nabi Adam bahwa khuldi itu buah larangan daripada Allah. Nabi Adam memakan beserta Siti Hawa. Turun beliau yang mulia nyoe keunoe u bumoe, sehingga na geutanyoe manusia untuk mengabdi kepada Sang Pencipta geutanyoe. Geunya. Dah ya? Jadi ka, mandum geutanyoe na silap dan salah. Namun, sebaik-baik orang yang bersalah itu ialah orang yang mau bertobat daripada dosa dan kesalahan yang dia lakukan. Nabi mengatakan demikian, "Kullu bani Adam khatta'un, wa khairu khatta'ina at-tawwabun." Setiap anak cucu Adam itu mempunyai dosa. Yang sebaik-baik mereka yang berdosa, yaitu orang yang mau bertobat kepada Allah dari dosa dan kesalahan yang pernah mereka lakukan. Hana berlarut-larut dalam desya, na taubat, nanti tapeugah biu masalahnya. Kok jih hana sabe-sabe jumu desya, sigoe-goe na taubat, na teuingat keu nuraka. Na, nyoe ka mulai, nyoe ka mulai, teubiet bahasa idéh. Nyoe ka mulai. Na teuingat keu nuraka, na teuingat iji keu desya. Sigoe-goe mo, walaupun singoh diulang lom. Kan? Nyoe lé tamupake ngon lakoe tanyoe, meunyo taai tanyoe. Lé tamupake, mupake, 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 plueng lakoe tanyoe, tanyoe kadang taduek, meunyeusai tanyoe. Peuampon desya lôn ya Allah, peuampon desya lôn ya Allah, peuampon desya lôn ya Allah. Minggu keu woe, mupake cit lom. Tobat lé, mupake lé, tobat lé, mupake lé. Nyan kiban teungku, cit ka meunan tanyoe. Aduh, peugah cit ka lagèe nyan laju. Pokok na teuingat keu desya ilèe. Makon tobat nasuha nyan teungku, dak kon tobat nasuha ka teuingat ilèe. Dang-dang na tobat nasuha. Meunan. Dah ya? Jadi, tanyoe nyoe ibu mempunyai silap dan kesalahan. Na dosa geutanyoe nyoe dua. Hablum minan nas dan hablum minallah. Hablum minan nas, hablum minallah. Desya yang berhubungan tanyoe ngon manusia sesama makhluk Allah, dan desya yang berhubungan di antara seorang abdun dengan rabbunnya, sidroe makhluk dengan khaliknya. Desya ngon manusia, maka selayaknya kita, bang, menutup rasa malu untuk meminta maaf kepada saudara-saudara kita yang pernah kita zalimi. Nyoe suasana Aidilfitri. Suasana Aidilfitri, tempat di mana geutanyoe tapeugot acara halal bihalal, meminta halal peue yang pernah geutanyoe lakukan, maksiat atau dosa atau kezaliman terhadap saudara kita sendiri. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Malèe teungku, hana peue malèe, lakèe meu'ah. Sampai Nabi tanyoe geupeuingat Uqabah, "Ya Uqabah," "Na lôn tuan, ya Rasulullah." "Maukah kuajarkan engkau beberapa amalan? Bila mau kau melakukannya, maka amalan itu akan dinilai lebih di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe amal nyang laén 100 pahalanya, maka amal ini 1000 Allah berikan untukmu. Kalau amal lain 1000 pahalanya, maka ini 10.000 yang Allah gantikan untukmu." "Lôn tem, ya Rasulullah." Kheun lé. Pertama, kheun lé Nabi, "Sil man qata'ak." Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Na syedara tanyoe ibu bapak hana galak keu tanyoe, peuputoh lé syedara tanyoe umpama jih. Tanyoe nyang jak lakée meu'ah. Salah gobnyan, tapi tanyoe nyang jak lakée meu'ah. Ini memang mudah kita ucapkan, tapi sulit kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Payah mak. Cuman paksa. Bang tanyoe han meusyedara ngon tanyoe, tanyoe adék jak bak bang tanyoe. Adék tanyoe bang mupake ngon tanyoe, salah adék, tanyoe abang nyang jak bak adék tanyoe. Nyoe masalah jih kon masalah umu tuha ngon muda, kon masalah desya ngon kon meudesya, tapi siapa yang mau mengalah dan mau bersabar, kemudian mau meminta maaf ketika itu, maka pahalanya lebih di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, memutuskan tali silaturahmi, nyoe perbuatan yang sangat keji sebenarnya. 2 bulan sudah kita melakukan pesta demokrasi. Padit ramé bagi tanyoe bang nyang putôh taloe persaudaraan. Betapa banyak tanyoe nyoe meucungom-cungom buet hana-hana mangat. Nyoe sebab pesta pangkat dan jabatan. Ngon sebab nyoe tamupake sabe-sabe tanyoe. Nyoe donya ka akhé bang. Akai bulan tuan ban bandum. Suatu ketika, nyoe saboh riwayat, Fir'aun itu kedatangan tamu istimewa ke rumahnya. Bestie. Bestie Fir'aun trok u rumoh Fir'aun. Soe bestie Fir'aun? Iblis. Nyan Iblis ngon Fir'aun na sitagoe bantai éh dua. Meunyoe na piôh rukok pancong dua. Bestie. Fir'aun teungoh santai. Trok Iblis. Geutok pintoe, hana jok saleuem. Iblis, di dalam pih Fir'aun, peue jok saleuem. Soe dua? Kheun lé Fir'aun. Hana iseuôt Iblis, iseungap. Soe dua? Fir'aun nyan ibu rayeuk suwi, raya suwi, bingkeng. Makanya bingkeng-bingkeng jinoe nyang keunyai sidroe. Hana iseuôt Iblis. Ibeudôh Fir'aun watée nyan. Sira dibuka pintoe keuneuk hambu sigoe ju. Peumeusigoe ju. Nyoe kon poyang-poyang Tuhan nyoe. Lheueh geutok pintoe hana peugah soe. Meunan ibeudôh ibuka pintoe keuneuk tapi sigoe lé Fir'aun. Ban ikalon lé Fir'aun Iblis. Meuteun apa Fir'aun? Oh, kah, Bli. Kheun lé Iblis. Pakon cit hana kaseuôt ateueh geutanyoe soe? Iseuôt lé Iblis. Ngapeue cit kapeugah kah Tuhan lé, meukée likot pintoe hana kateupeue. Tuhan nyan Fir'aun jiteupeue peue nyang na lam bumoe, peue nyang na lam langét. Peue nyang na lam alam, peue nyang na di luwa alam. Allah tahu satu binatang yang hitam terdapat di atas batu hitam dan batu terdapat di dalam gelapnya malam. Allah geuteupeue, Tuhan geuteupeue. Ka, lôn likot pintoe hana kateupeue. Tuhan peue, Tuhan baneng. Ikheun lé Fir'aun watée nyan meunoe. Bék teuga-teuga that kapeugah. Enteuk hana ipatéh lé lôn Tuhan nyan awak nyoe. Ternyata Fir'aun nyan hana yakin cit jih Tuhan. Ni peue Tuhan-Tuhan laju. Fir'aun nyan ibu, usianya satu riwayat dikatakan itu 600 tahun. 600 thon. Yang diakui dirinya sebagai Tuhan 400 tahun. Lheueh pakon nyang model-model Fir'aun treb maté. Kalon keu gampông tanyoe nyang han tem-tem seumayang, oh panyang umu. Nah, kanya bapak-bapak dan tuan, nyang keuneuk-keuneuk panyang umu, bék seumayang. Mangat nuraka preh di akhirat nyoe. Treb ninggai. Nyang gét-gét akai biuk, bagah ninggai. Cit kalon. Nyang taat-taat, bagah ubak Allah. Nah, ya. Ka tamong Fir'aun, tamong Iblis. Lagée nyan tamong Fir'aun, tamong Iblis. Fir'aun iduek. Iblis hana duek. Kiban beuntuk Iblis watée nyan teungku, mapa kuteupeue na lôn inan. Deungoe dong ilée, beda tak peutanyong. Teungoh malam. Nyoe poh 11 dawa tu. Iblis ikeulileng keu kursi Fir'aun, ikeulileng. Sirang nyan dikalon lé Iblis di ateueh puncak ulée Fir'aun. Kheun lé Iblis watée nyan, "Oh, paléh kamoe." Fir'aun diakui oleh Iblis paléh. "Oh, paléh kamoe. Duek paléh-paléh lôn Fir'aun hantom peureunah kupeugah lôn Tuhan. Tapi kah lheueh hanco paléh lom, ka peugah kah Tuhan lom. Keucit lagèe nyan dak buah kah? Kheun lé Fir'aun, "Siapa dulu dong, Bang Un?" Fir'aun galak ai kheun paléh nyan. Tapi sampai iblis menimpal ketika itu, "Fir'aun, perlu kau tahu. Nyoe peureulèe gata teupeue Fir'aun. Duek paléh-paléh kah hana padit na. Singoh Fir'aun na saboh umat di akhir zaman, yaitu umat Muhammad, di mana mereka saling memutuskan tali silaturahmi, bang ngon adék hana dimeugot, tetangga ngon tetangga dimupake, lebih daripada 3 hari Fir'aun, maka umat nyan namboi sa paléh, kah namboi dua, kèe namboi lhèe." Ternyata orang yang memutuskan tali silaturahmi lebih keji, lebih hina dibandingkan Fir'aun laknatillah alaih. Min haitsu buet, kon min haitsu bak tauhid, yaitu kemurtadan. Makanya ibu-ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan nuansa lebaran masih ada. Minta maaf, lakèe meu'ah. Jangan kita bersembunyi di balik sifat malu. Bèk tasôk sifeuet malèe untuk supaya tanyoe han tatem lakèe amphon bak syedara geutanyoe. Tuh, dosa yang pernah kita peubuet lam gampông nyoe, bang, jangan kita bawa pulang ke kampung halaman kita nanti, yaitu ke akhirat. Pakon? Karena desya yang tapuwoe keudéh singoh mahal harganya. Dan tak ada dirham, tak ada dirham dan dinar, hana péng yang mampu menggantikan dosa kita nanti terhadap sesama kita manusia. Tapi peue cit, rot nilai amal nyang tagantoe singoh. Nyoe, meunyoe na silap tanyoe ngon saudara geutanyoe, meunyoe teukeudi pernah tazalimi saudara geutanyoe, maka oleh karena demikian ibu, lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah sabe-sabe tanyoe. Nyoe uroe raya. Ya kan? Hari raya, masih hari raya. Minta maaf. Peumeu'ah desya lôn makcik, peumeu'ah desya lôn cupo, peumeu'ah desya lôn bang, peumeu'ah desya lôn cik. Lakèe meu'ah desya. Hana peue malèe, lakèe meu'ah desya. Ma meunyoe na tacok ata gob teungku kiban, peusép teungku peumeu'ah desya lôn. Meunyoe berkaitan dengan harta, tak cukup kita meminta maaf saja. Han sép. Ya? Nyoe meunyoe na tacok ata gob. Han sép tanyoe tameu'ah desya, talakèe meu'ah desya, peuamphon desya lôn kak. Kakak peuamphon, peue ka glah nyang tacok? Gohlom. Musti tafsil, dirincikan. Peumeu'ah desya lôn kak, atau peumeu'ah desya lôn yawa. Kaméng yawa nyang saboh umpung nyan lôn tukang peusoe. Keupak yawa. Kah tukang cok? Yawa. Ho kaméng? Kupeubloe. Abéh kacok? Sép han. Han kupeumeu'ah, bayeue, lôn bayeue yawa. Meunyoe hana yawa peumeu'ah, lôn bayeue. Tapi kon jinoe, lôn jinoe hana péng. Preh yawa padit uroe, padit buleuen teuk lôn setor biôh-biôh. Padit ka peubloe awak nyan? 11 boh 15 juta yawa. Meunyoe hana yawa peumeu'ah, pokok jih nyoe utang lôn bayeue. Yawa peumeu'ah jih lé, utang lôn, lôn bayeue. Ka gèt. Karena ka lakèe meu'ah lôn peukureueng biôh, 11 boh 15 juta. 14 juta lôn ka bayeue, 1 juta kureueng. Ya? Dua goe cicil, lhèe goe cicil. Ka jeuet. Tapi yawa, lakèe peugah-peugah ju beujeulaih. Tapi yawa, bèk yawa peugah-peugah bak gob, oh. Gèt. Teunang mantong kak. Hana yawa peugah, yawa kayém cit yawa cok ata gob. Man beda yawa ngon kah, kah ka mengaku yawa hana, nyan dong. Teunang mantong kak, hana yawa peugah bak gob. Bayeue biôh-biôh, bayeue biôh-biôh. Gohlom sempat tabayeue, bang. Maté tanyoe kakak. Umpama, gohlom abéh tabayeue, maté tanyoe, maka Allah yang akan membayar ini nanti di akhirat. Allah yang gantikan. Makanya meunyoe teukeudi na tacok ata gob, lakèe meu'ah, lakèe haleue, peugah. Nyoe tapeukaru inong gob kiban teungku, peugah bak lakoe. Na desya lôn, bang. Beudesya kah bak lakoe? Nyang WA-WA kak teungoh malam lôn, bang. Ayo, dak kau selera kah? Hana kutuho tajeu, bang. Bang rumah. Meunyoe nyan talakèe meu'ah, teungku itak di lakoe. Meunyoe bèk itak, bèk peukaru inong gob. Nyan dong jih. Apa dah peukaru inong gob? Nyoe ka kakak lôn tuan, nyoe ka kakak. Hana peugalak dah jih kon keu lakoe gob. Ma sama jih lakoe tanyoe agam jih, jih agam jih. Sama jih, peue nyang na bak lakoe gob, na jih bak lakoe tanyoe. Lakoe gob jeuet keu raja tanyoe, lakoe tanyoe keureuja. Mana ada? Di WA, WA dan ubala haju teunak di tiga. Nyan ji, telepon lagèe nyan ji, tiga bala meudot-dot ju. Iji bèk jih dah, bèk lebai. Ina ji. Assalamualaikum, salam. Bèk lagèe nyan, kok salam. Soe nan, hana peugah turi. Lôn ka na lakoe. Lagèe nyan. Nyoe agam lagèe nyan ji. Peuet-peuet bulèe mata kadang lé inong gob, bèk bagaih tak layé. Bli ju mata teuh ji, maté mak nyang hai peuet lé. Ada ban peuet bulèe mata sujud jaga lagèe ulèe itik ansa gitu. Ijan neng dak bu. Ya, ya, ya. Semangat. Jadi, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, nyoe kakak-kakak ya. Jaga suami kalian. Ha, bèk beungèh-beungèh keu lakoe. Kemudian bèk galak keu lakoe-lakoe. Biasa lom galak keu lakoe. Lakoe lôn kurang ganteng, Bu. Kurang gantengnya, Bu. Hei, kamoe kurang ganteng jinoe, kamoe hitam, kamoe ancu jinoe karena lheueh meukawen ngon awak nyoe. Turi banyak. Gohlom meukawen nyoe ganteng kamoe. Lheueh meukawen ngon nyoe kerja kami siang malam untuk membahagiakan kalian. Kalon lakoe tadi. Oh ya Allah ya Karim. Ancu kamoe kok ka lheueh meukawen awak nyoe. Makai ujoe kon watèe woe inong teuh. Watèe woe inong teuh. Teungeut, lakoe kon ka teungeut. Ujoe peutoe muka nyoe bak muka lakoe ujoe kalon. Ujoe kalon na lagèe rupa ureueng lom. Nyoe pakon. Lam blang. Keureuja. Semuanya kami kerjakan untuk membahagiakan kalian. Ingat nyoe kakak-kakak droe ban bandum. Orang nyang hana seudarah ngon tanyoe, kon aneuk mak, kon aneuk ayah kandong tanyoe, tapi mati-matian berjuang untuk tanyoe soe, tidak lain adalah suami kalian sendiri. Maka hargai suami kalian. Tanyoe lagèe nyan cit, Bang. Hargai istri kita. Cukup apa yang ada. Nyang inong tanyoe nyang na jinoe nyan ju, hana peukarat nyang laén lé. Meusaboh pot ôk tanyoe. Ka tamah nyang laén lugoh bibit nyang na tanyoe. Nyan ju ilèe. Ka brok gu. Iji brok inong tanyoe nyoe kan hana lagak lé inong tanyoe karena tanyoe ji. Inong gob pakon lagak, iboh bloe beudak. Itu dah pusép-pusép ngon beudak bambu, nyan juga boh, nyan juga boh. Hai, ijo inong na. Ijo, ijo. Ini lagak nyan, ijo. Dah suka lagak, beutem bloe beudak. Nyoe na terima apa adanya. Kami dulu sebelum nikah dengan kalian cantik kami. Lagak kami, glowing kami. Ancu kamoe pada meukawen awak nyoe. Jadi, matai kan peutimang-peutimang. Peutimang-peutimang. Maka dia kata inong tanyoe sigoe-goe, laén dak goe beuntuk ka. Beutôi ni. Laén beuntuk kana ni. Lagèe nyan. Iji keu nyan iji. Makanya teman-teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dengan demikian, ka, ya. Kalau tanyoe lam uroe raya nyoe na desya, nyoe terutama sebenarnya sebelum kita memulai kehidupan kita untuk beuleueh daripada dosa ngon masyarakat, lebih dulu sebenarnya dengan istri kita. Tanyoe inong ngon lakoe tanyoe. Tapeugléh-peugléh sabe-sabe tanyoe. Makanya seulagak jih, bang kakak. Nyoe ulang-ulang kaji nyoe. Seulagak jih, selayaknya seorang istri itu meminta maaf kepada suaminya itu, yaitu tiep sigoe Jumaat sigoe. Bèk sabe jih. Sigoe Jumaat sigoe ka jeuet na, nyan ka lumayan. Meunyoe tiep uroe hana cocok jih. Oh, nyoe ngon desya lôn ayah, nyoe ngon desya lôn apa, nyoe ngon desya lôn, ngon desya lôn. Hana cocok jih, nyek-nyek dah. Jadi setidaknya seminggu sekali. Peue teungoh bagi ie nyoe? Ha, bagi ju ie, ya, bagi ju ie. Teungoh bagi nyan hana peue taceuramah, mi peuduli hana geutanyoe. Ju, ju ie. Ka jadi apa, apa? Apa? Nai peuduli nyan selalu lah. Dah, eh? Ayo, coba. Apa-apa ju dukung. Ayo. Sekurang-kurangnya itu kon bèk keu sithon dua goe. Pajan cit? Dak jeuet kalau bisa. Kalau bisa, sigoe minggu sigoe. Preh lakoe tanyoe woe seumayang Jumaat. Woe seumayang Jumaat preh. Inan nyang paleng mangat na meu'ah desya. Suami kita masih rileks, masih santai ban woe ibadah. Buka pintoe preh meu'ah desya. Nyan dong ji. Ai teungku bak teungku peugah teungku. Meunyoe kon lôn peugah, soe cit peugah, awak laén bah ideh peugah. Ha, desya aju. Lakoe lôn han tem jak Jumaat, Teungku, kiban? Wah, gok woe Jumaat, peugah lakoe nyan. Sebab na model lakoe nyoe ka trok watèe Jumaat ka teungeut ni. Gade lagi keubeuragam di tempat ini. Na model nyan. Nong ini buntong. Nyan meunyoe ka iwoe gok Jumaat, peugah ju. Ayah. Ayah. Peumeu'ah desya lôn. Kon teugeupak ai. Pakon ka keu maté. Peumeu'ah desya lôn. Pakon? Kana niet lam até lôn keuneuk lakèe meu'ah bak ayah ai, bak droeneuh, bak droe. Tiga Jumaat tiga. Malom preh woe seumayang Jumaat, mai tanyoe hana tajak Jumaat. Hana tajak Jumaat, awak nyang ka abéh woe, maka ilôn peugah, peuampôn desya lôn. Tiga Jumaat tiga. Teukeudi maté tanyoe kakak, bersih dosa kita cuman seminggu dosa kita itu dengan suami. Nyan jih. Ha, ada jadi. Kadang ngon nyoe sadar lakoe tanyoe item jak Jumaat. Kadang ngon nyan sadar, sebab kamoe agam nyoe bang kakak, kamoe agam nyoe kakak ibu ya. Hana musti sadar kamoe ngon bapak teungku. Hana musti ngon teungku-teungku majelis taklim, ngon sidroe inong. Kalau bijak, kami seorang suami bisa sadar adanya. Sadar kamoe. Bisa sadar. I kamoe seubeutôi ka, walaupun gagah kamoe, iyo kamoe kawak nyoe. Gagah kamoe, agak-agak glialang kamoe mumbok nyoe. Preman kamoe kon di luwa. Preman kamoe bak keudè kupi. Kamoe pemborong, aneuk buah kamoe jeuet kamoe tunyok-tunyok. Kamoe pimpinan pesantren, jeuet kamoe dot-dot aneuk murit kamoe. Kamoe nyoe keureuja bak kantô, bawahan kami bisa kami atur. Walaupun demikian, preman kamoe di luwa yoh goh meurumpok ngon awak nyoe. Gadôh preman pimpinan pesantren nyoe ka meurumpok ngon inong. Gadôh preman kepala bagian nyoe ka meurumpok ngon inong. Kamoe teungku. Ama awak nyoe. Nyoe lôn bisa lôn mari inong karena ngon awak nyoe, ngon inong lôn jeuet jih. Ata nyang Inoe pinah dah peugah, nyoe, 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 keunoe, nyoe, keunoe, nyoe, keunoe, nyoe, pinah keudeh, nyoe, pinah keudeh. Nyang dia pinah keunoe, nyoe nyang paih bak inong cit peugah. Tapuong kot, nyoe ka takun, nyoe ka goreng, kemudian nyoe ka sambai, kemudian nyoe ka ruboh, kemudian nyoe ka peugét keu mamah biu, kemudian nyoe ka, ujoe peugah, ujoe peugah. Inong hana itu tapi deungon. Habéh dah peugah, ungkot ék bak muka dia. Takut kami kali kepada kalian. Cuman pandai-pandai kalian. Banyak suami yang sadar karena istrinya. Bang, akan minta lagi kan? Bang, kalau muda muda bang atau ayah, ayah, tajak Jumaat. Jumaat baroesa hana, Jumaat baroesa jih hana, Jumaat buleuen likot hana, Jumaat nyoe ka hana jih, kali lagoe tinggai tajak Jumaat. Meunyoe ilôn jak Jumaat, hék dah, kujak intat. Cok teumpom lam grek intat bri. Ju, ju geude. Cuman cara peugah awak nyoe beutimang. Bèk cara peugah kan? Jak Jumaat deh. Ka tuha-tuha, na madé, Jumaat hana. Meunyoe model lagèe nyoe cara awak nyoe peugah, kamoe beudôh. Jumaat mak kah? Nyan ilak kamoe. Tajak kah? Beuseulo, beuseulo. Ya kan? Beuseulo awak nyoe. Kalau awak nyoe seulo, teuadé kamoe. No, no. Nabi Adam keluar dari surga tak lain karena didorong oleh rasa sayangnya kepada Siti Padahai Siti Hawa nyang phon pajoh boh khuldi. Nabi Adam hana ho. Kalaulah Nabi Adam tak sayang kepada Hawa ketika itu, tak lupa makan buah khuldi, sungguh kamoe agam nonton lam syeuruga, awak nyoe inong, inong gampông di donya nyoe. Tapi tanyoe hana peue jih-jih, bang. Kalau hana ma Nabi Adam pun, pat malahé tanyoe. Siti Hawa nyoe bumoe. Nah, ya. Bukankah Nabi Adam yang memakan buah, Siti Hawa yang makan? Lheueh geupajoh boh khuldi lé Siti Hawa, kemudian nyan tamong bak ungkong, langsung ke perut, menjadilah es kopel. Maka inong nyoe, nyoe lakèe meu'ah agak kuto lôn peugah haba biu ibu. Inong nyoe jih na darah haid. Darah haid itu dari mana? Dari buah khuldi. Makanya di ketika seorang perempuan datang bulan, itu kafarah bagi dia, menjadi tebusan dosa bagi dia. Maka amalan bagi ureueng inong nyang teungoh haid, alhamdulillah ya ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin. Nyan tu ureueng inong, tanyoe na peue tapai. Iya. Beungoh sigoe, seupôt sigoe, akan berguguran dosanya sebagaimana ôn kayèe luruh bak ôn kayèe nyang ka maté. Geuh nyan. Ya? Ka teuploh majan Siti Hawa, kemudian keuneuk yue teubiet, tu kemudian turun malaikat Jibril. "Jibril! Na lôn tuan, ya Allah." "Nyan Hawa ka tujoh boh khuldi. Yue teubiet." Geuh. "Hawa?" "Na lôn tuan, Jibril." "Kau sudah salah, Hawa. Orang bersalah tak layak duduk di surga Allah." Jadi kiban Jibril, "Sekarang Hawa, get out. Teubiet." Inoe keuh meungadu Siti Hawa bak Nabi Adam. Inoe keuh tapahami, bang, ya. Sehebat-hebat seorang perempuan, watèe meuseupet iku bak lakoe cit meungadu. Betul? Sepandai-pandainya seorang perempuan, watèe ka meukarat, bak lakoe meungadu. Maka i kamoe nyoe bang kakak, kamoe nyoe kakak ya, bah keu kamoe bangai, bah keu kamoe télé-télé alam, nyang saboh masa awak nyan meungadu bak kamoe. Teuh nyan, teuma awak nyan bukan meucupet iku. Nyoe ka meucupet ho awak nyan tajok. Iti awak. Bang Dang. Aki lôn nyoe lôn keuneuk bumoe nyoe soe, peungai Nabi Adam, kupeugah bèk ka pajoh ka karak cit. Hana baru dah, na teupeu bunoe lagèe nyoe kiban. Akhirnya Nabi Adam ketika itu memakan buah khuldi, èt hukôm, baru geukheun watèe nyan lé Allah Taala bak malaikat Jibril. "Jibril, na lôn tuan ya Allah." "Nyan Adam ka geupajoh cit, ka geupajoh cit, kiban?" Pegang lehernya, geumat keu takue Nabi Adam, meulikek keu boh khuldi bak rukung Nabi Adam selama sebulan, jeuet keu aneuk toe. Aneuk khulkum nyoe, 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 nyoe. Makanya tanyoe agam na nyoe, na aneuk toe. Ujoe peuriksa tu rumoh tu. Rayeuk ureueng, rayeuk aneuk toe. Ubit ureueng, ubit aneuk toe. Maka hana mungkin be lôn, be nyoe aneuk toe. Makanya. Coba. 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 Untông geumat lé Nabi Adam, lé malaikat Jibril. Kalau tak dipegang leher Nabi Adam oleh malaikat Jibril, sungguh kamoe agam es kopel cit. Allah tahu. Allah geuteupeue. Nyoe meunyoe agam na es kopel, hancur rumah tangga di masa yang akan datang. Ya kan? Meunyoe agam na haid, inong na haid, mangko hancur nyoe. Tanggai 1 sampai tanggai 15 inong. Tanggai 16 sampai tanggai 30 lakoe. Peue tapeubuet? Kon tapeugah bak inong ka kawoe juak mak kah, lôn juak mak lôn, hana jeulaih kan? Dai tanyoe hana jeulaih. Ya kan? Jadi, maknanya, kami sayang kepada kalian. Nah, lagèe nyan. Ngon babah awak nyoe kadang kamoe lakoe bisa sadar. Ngon naseuhat awak nyoe kadang-kadang kamoe bisa sadar. Lagèe nyan jih. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, pakon lôn peugah sil man qata'ak, maafkan, minta maaflah. Yaitu sil man qata'aka, sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Untuk peue? Supaya agar kita bisa selamat nanti, bang. Bèk tapuwoe desya tanyoe u akhirat. Pakon? Karena dosa yang kita bawa pulang kepada akhirat, ke akhirat, gantikan dengan amal yang pernah kita lakukan di dunia ini. Na ureueng nyang tazalimi, kemudian na ureueng nyang memutuskan tali silaturahmi dan lain sebagainya, maka amal tanyoe tajok keu awak nyan singoh. Meunyoe ka habéh amal tanyoe, kiban, desya ureueng nyang tazalimi itu yang akan kita datangkan dan dibawa kepada kita. Meutamah ata tanyoe singoh. Nyang keudua, wa'ti man haramak, kheun lé Nabi. Nyoe amal nyang paleng leubeh geujok lé Allah Taala pahalanya. Wa'ti man haramak. Berikan kepada orang yang pelit kepadamu. Berikan kepada orang yang pelit kepadamu. Na ureueng kriet, pelit. Kalau bahasa kamoe deh kriet, kalau awak inoe kan kriet. Kriet ya? Tak kriet kah? Kalau ya? Kamoe deh kon ya, kriet tak kah? Nyoe bahasa deh. Kriet tak kah? Nah, meunyoe na ada orang yang pelit, berikan. Sebab na nyoe adik-adik nyoe lakèe meu'ah ya. Kadang na seubahagian ngon-ngon tanyoe, rukok madang tarek ngon tang. Nah, ha? Tapi hana inoe pat laén. Nyoe. Sibak bak udeb hantom heu, doh sabe. Kong glak rata keudua na? Cit tateupeue cit lagèe nyan, buet nyang kiban teungku. Jok ju. Nyoe peureulèe rukok jok ju. Kok bak bang. Ka habéh nyan, ka itik putéh. Dikalon-kalon ditanyong. Gohlom kulakèe bang, bèk sampai kalakèe, ilap lôn tu. Jok ju. Cit na nyang meunan lagèe nyan. Nyoe adik-adik dan tuan nyang mantong-mantong di dayah, adik. Jangan pelit kalian dengan teman kalian. Bèk bloe saboh bungkôh peusoh siteungoh mè siteungoh. Sipeuet nyan ka jeuet boh. Nyan meunyoe jinoe tapeupon sipeuet nyan trok meukawen ngon tapeupon sipeuet nyan. Tamè sipeuet nyan. Pelit tu nak baik. Èt kubu dah singoh. Cit hana gèt jih. Peue nyang na jok. Meunyoe hana peue tajok. Yang lebih sadisnya mana? Ini penyakit hati. Pelit penyakit hati. Yang lebih sadisnya mana? Seorang suami pelit kepada keluarganya. Nah, ya. Di ketika memberikan sesuatu kepada keluarga dihitung-hitung. Na lakoe ibu bapak ya, na lakoe ya ibu. Dompet ho ijak ini. Trok lam kama manoe imè dompet. Kadang-kadang hana salah jih imè dompet. Pantang meudiyong dompet na kartu-kartu vaksin itu. Na itu apa so? Manyan soe salah teungku, pada dosa awak nyoe lam keluarga awak nyoe. Tapi ingat, pelit itu penyakit hati, tak baik. Hana gèt tapeulara, paksa-paksa. Mana kok ju? Kalau ada orang yang pelit kepada kita, ya, tateupeue jih, kriet bak tanyoe. Meunyoe na keu tanyoe jok. Tanyoe umpama mak, ibu. Talakèe capli bacut bak syedara tanyoe. Bak syedara tanyoe, capli. Na capli majik dua neuk. Hana lé. Padahai na mantong deuh dak kalon na. Tateupeue na. Itu hana lé. Oh, gèt lah, makasih. Gèt, tahu. Cit tateupeue na. Nyan lam até nyoe ka mubah lah. Kapreh, kapreh, kapreh. Kapreh, kapreh, tu. Ya? Tapi nyoe bèk na. Na dua uroe lheueh nyan jak bak tanyoe. Na boh asam tunti bak biôk. Peubiôk saboh guni sép. Jok laju. Boleh. Orang yang pelit kepada kita, namun kita mau memberikan sesuatu kepadanya ketika dia butuh, maka pahalanya lebih si Allah dibandingkan dengan biasanya. Kalau amal yang lain 100, amal yang 1000 diberikan oleh Allah. Pakon? Karena na sabar dalam batin seseorang yang melakukan ini. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah ya, nyang kaya. Wa'fu an man zalama. Itu yang ketiga. Maafkan kesalahan orang yang pernah menzalimimu. Maafkan. Na syedara tanyoe pernah menzalimi tanyoe, peumeu'ah. Nyoe abang-abang lôn nyang ék caleg 2 buleuen nyang ka u likot. Na kadang kalian membagikan uang, na awak nyoe bagi péng, péng awak nyoe icok lé awak nyoe, kemudian awak nyoe hana itôb. Na, péng tajok tanyoe hana itôb. Panju dak buai. Taseurang di gampông 200 orang. Tahu péng 20 juta, 200 per kepala kita berikan. 200.000 per kepala. Hari penghitungan suara. Sikureueng neuk meuteumé. Keu ilak ata nyoe? Hanya, sekarang ada orang yang menzalimi tanyoe lagèe nyan. Maka bang, niet jeuet ngon até tanyoe, ka lôn peumeu'ah, ka lôn peuidin péng nyang lôn jok keu awak nyan. Geuh nyan ju, dak hana awak nyoe peuidin, hana peupreh, hana iwoe lé. Hana ikulang lé. Hana awak nyan. Maka leubeh gèt, ka lôn peuidin bang, ka lôn peumeu'ah, hana lôn peusangkot péng nyan donya akhirat singoh ngon awak nyan. Nyan jeuet keu nilai ibadah bagi tanyoe, kemudian yang kedua, pahala tateumé. Makanya ibu abang, sahabat bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maafkan kesalahan orang yang pernah menzalimi kalian. Geuh nyan jih, ya, peumeu'ah jih, peumeu'ah jih. Dah, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, itu yang pertama, dosa yang berkaitan dengan sesama kita hamba. Sementara dosa yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa Taala, ibu bapak, ya, nyoe istighfar, memohon ampun kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Syarat taubat itu apa, Teungku? Yang pertama, beumeunyeusai tanyoe ibu bapak ateueh desya nyang pernah geutanyoe peubuet. Menyesal kita atas dosa yang pernah kita lakukan. Kiban meunyeusai Teungku, ibarat lagèe nyoe. Beumeunyeusai tanyoe tapeubuet desya nyan, Ibu, lagèe meunyeusai sidroe ureueng chik watèe aneuk jilakèe kué hana ibloe, seupôt nyan meulinggai aneuk jih. Ya. Aneuk jilakèe es krim bak tanyoe. Ya bloe es krim saboh ya, es krim saboh ya, es krim saboh ya. Han tabloe. Seupôt nyan tuwoe masa meulinggai. Es krim nyang hana tabloe ya. Han tabloe, meuninggai aneuk. Meunyeusai tanyoe han tabloe peue han? Meunyeusai. Beulagèe nyoe keuh meunyeusai. Geuh nyan jih. Watèe meuninggai aneuk, até tamu tamat aneuk kon nyan dah. Ya Allah, ya Tuhanku, meunoe beungoh lakèe es krim hana kubloe, ya Allah, ya, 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 hanco teumpu nyang keunyoe lagèe lôn. Meunyoe kuteupeue meuninggai, ya Allah, meunyoe udép aneuk lôn siat teuk, ya Allah, kon es krim kubloe, ngon meukat es krim kubloe tiga. Hah? Meunyeusai. Oh, hana bisa lôn meunyeusai lagèe nyan Teungku kiban. Peutrön saboh tingkat teuk. Beumeunyeusai tanyoe tapeubuet desya nyoe lagèe meunyeusai sidroe ureueng, sidroe lakoe lheueh jitaleuek lé inong. 98% seorang suami yang taleuek lé inong tetap menyesal di kemudian hari. Tetap menyesal. Meunyoe teungoh beungèh, bang. Meunyoe teungoh panas. Tapi peue keu lé ureueng tuha tanyoe dilèe, meunyoe taleuek ka jadèh jén diwèh, gaséh leubèh nibak nyang ka. Makanya adik-adik lôn droe ban bandum, dak jeuet ya, semarah apapun kalian, jangan kalian keluarkan kata talak untuk istri kalian. Semarah apapun kalian. Kuta, kuta, kuta. Balek ju, balek ju padang. Kutakot peugah, oi, peugah. Beurangkat ju balek. Bèk peugah kutaleuek ka. Geuh nyan jih. Tanyoe meunyoe teungoh beungèh, bang. Tanyoe sidroe lakoe meunyoe teungoh beungèh, nyang pertama nyang mangat untuk meredam amarah tanyoe kiban. Nyang pertama, kalon bak aneuk. Anak sangat mudah meredam amarah seorang ayah. Nyoe kutaleuek mak, pakri keu aneuk lôn teungoh gob laén aneuk ureueng laén uroe raya jak meu'en ngon ayah, ayah aneuk lôn ngon soe jak meu'en. Keu aneuk. Meunyoe ngon aneuk bagaih itreun tensi kemarahan kita, bak aneuk. Geuh nyan jih bak aneuk, bak aneuk puwoe, jih bak aneuk puwoe, jih bak aneuk puwoe, jih bak aneuk ya. Bèk takalon ateueh mak. Meunyoe ateueh mak lôn mangat rangkai-rangkai ya teuculok. Lam umpung manok tapeulok ya mangat. Beuo takalon, tapi bak aneuk, inan ngon nyan redam amarah. Kamoe nyang gohlom na aneuk kiban Teungku. Kami yang belum punya anak, bagaimana Teungku untuk meredam amarah? Nah, kheun, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Nyan, nyan dong apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaiton. Hana ipatéh kiban Teungku, tueng seumayang. Ka lheueh kamoe tueng wudu Teungku, mantong ilak, mantong sakét Teungku, mantong su'uh, tueng sigoe teuk. Ka dua goe, sigoe teuk. Ka lhèe goe kamoe tueng Teungku kiban, meunyoe ka lhèe goe tueng, jak ju bak mon, suet bajèe, suet siliweue, meureundam di lam bak. Cit nyan ubat jih. Duek ju lam bak, kaleueng ju jaroe bak binéh, po-po ié watèe. Brrr. Nyan inong tanyoe teungoh ilap geutanyoe, kalon bak mon, teukém. Teungoh beungèh geutanyoe jak kalon nyoe, teukém nyan. Bukan ilap gadang awai tu. Yo. Itu cara meredam amarah. Maka bèk tadi. Sebab pakon? Geuh nyoe, bang. Nyoe biyuek ulang kaji tanyoe, yo. Lheueh tataleuek inong ho tawoe. Nyang pertama, tawoe rumoh mak tanyoe. Tawoe rumoh adék tanyoe. Tawoe u rumoh kak tanyoe. Kon nyan ujong tembak tawoe. Cok bajèe pasoe lam tas. Nah, kan lheueh tataleuek inong. Kutaleuek lé kah, mak lé ju bang. Lé, meunyoe na siribèe-siribèe kupeutrön. Kutanggong lé. Curak buet ka. Berangkat tanyoe tawoe rumoh mak. Ketika berangkat pulang ke rumah ibu kita, ketika itu tamengadu bak mak tanyoe. Tetap tapeusalah inong tanyoe. Tetap tapeusalah inong tanyoe. Lôn hana lé ngon mak lôn, mak. Ngon mak lôn hana lé. Apa kan? Ka kutaleuek. Pakon ka taleuek? Taleuek. Tanggong lé, mak, dai nyang ku sabar-sabar, tanggong lé, mak, tanggong lé. Kujak keureuja keudeh u Banda Aceh, mak, lôn kirém péng keunoe u gampông, watèe lôn woe meusineuk hana tinggai. Abéh. Tanggong. Mak tanyoe, bang, adék, sejelek-jeleknya kita, tetap dia membela kita. Kita anaknya. Paléng ikheun lé mak tanyoe peue? Nyang keu lagèe kupeugah bak kah nyan, bèk ngon nyan ka meukawen. Ngon nyan cit ka kara. Nyoe na lé mak. Haju. Éh tanyoe, lam kama até. Duek tanyoe inan taéh. Taéh lam pikeran hana mangat watèe nyan. Taéh. Simalam dua malam hana teuingat nyan mantong beungèh keu inong tanyoe. Lhèe malam, peuet malam mantong beungèh tanyoe keu inong tanyoe. Meulingkeu minggu, mulai teuingat phôn ilèe keu aneuk tanyoe, bang. Keu aneuk tanyoe mulai phôn teuingat. Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lam kanoe lôn jeuet kupi bunoe, aneuk lôn lam lumu lôn iduek. Meunyoe hana lé aneuk lôn, ho, soe duek, ma soe duek, mak tanyoe duek inan. Nyan ka mulai. Nyoe cit gara-gara inong lôn, cit salah inong lôn. Nyan ka mulai salah cit mantong. Lhèe minggu, peuet minggu, sibuleuen, dua buleuen, ka mulai teuingat keu inong nyan. Dia cit ka pasti. Seubeutôi meunyoe tapeuhaloh-haloh kon salah inong lôn, cit salah lôn. Nyan ka mulai tapeusalah nyoe. Cit lôn hana saba. Dua buleuen lôn jak u Banda Aceh, lôn kirém péng 800, oh, keu habéh. Cit oh lôn salah. Nyan ka mulai. Ka mulai tanyoe salah. Nyan ka mulai weueh-weueh laju até, nyan ka mulai weueh até. Lheueh nyan kiban? Eh? Telepon inong. Atau na nomor SMS saboh. Phôn SMS. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lheueh nyan, lôn lakèe meu'ah bak kah, ka silap lôn. Kon nyan ujong pih. Lôn lakèe meu'ah cit bak tanyoe kon peulaén, lôn peuhabéh péng 800 nyan dua buleuen tatinggai ngon jajaran aneuk mantong hana sipeuet ngon teungoh. Ka mulai. Telepon. Bak telepon momo. Inong apa? Woe kiban, taleuek lé. Woe kiban, taleuek lé. Tanyong bak ngon. Dek, nyoe deungoe-deungoe bak majelis taklim, dek, taleuek lé bisa woe lam deungoe, woe deungoe, na, bang. Nyoe ka taleuek lé, ya, na bisa woe lé. Pakon wajéb ban taleuek lé, nong, bang. Nyang keu silap, bang, ya. Tapi na surah lôn deungoe saboh, bang. Jeuet tameukawen lom. Tapi tapeucina buta lé, bang. Iban tapeucina buta, pakai muhallil lagèe mak. Cina buta. Tayue meukawen gob laén lé ngon inong tanyoe, lé tayue cerai. Ya kan? Nyoe yue lagèe nyoe hareuem, nikah sah. Tanyoe kan, mita cara tanyoe, dan mita juang kungku ngakai di kampung. Nyang sineuk dua neuk nyang kungku ngakai. Eh, kan ada lé? Ikah ka tem meukawen ngon inong, bang? Meukawen bagi, bang. Meukawen bibi. Dah na péng lah. Bang jok péng. Bang jok jeulamé. Tapi ngon catatan sibuleuen ka cerai balek. Jeuet cit bang, masalah lah. Daripada hana kumeukawen ngon bang, cit tu kiamat tang hana meuinong. Nyang dia lagèe nyoe, tu langsung. Aku meukawen, meukawen. Lepas inong tanyoe, jeuet, jeuet. Inong tanyoe pi'oh keu tanyoe mantong. Ha, jeuet. Ha, meukawen. Di bawah tangan hana rhot KUA. Dah meukawen. Ha, peue lheueh meukawen ka dua buleuen hana cerai. Meurumpok tanyoe bak jalan. Pakon na ka cerai tu? Apa ku cerai, bang? Inong lôn pakon na ka cerai? Bapak inong, bang inong lôn. Oh, nyan inong bang, nyan ka inong lôn. Kong ka janji oh nyan ka cerai. Kan nyan laén, nyan laén. Ilôn bang maté lôn han kucerai inong lôn. Jeulamé lôn jok. Kayue jok, nak lakèe. Ka cerai ya? Han kucerai bang. Kira jih mangat na inong bang. Kupi tanyoe na bungoh bang, bajèe tanyoe ira bang. Kok nyan teuka lôn meukawen kureueng siôn akai lôn bang, lôn meukawen meutamah siôn bang. Ilôn bang dak maté han kucerai inong lôn bang. Nyoe kiban. Ban lé na meurumpok kon ingat latih nyoe pat kusubé sigam kadang. Nak bagah rumah. Kon nyoe jom. Maka jih dek, akak ngon bandum, terutama kita yang laki-laki, jangan sampai kalian itu taleuek keu rumoh barang. Nah, geuh nyan. Nyan tu adik-adik lôn ilèe. Nah, nyan tu adik-adik lôn, peuteun-peuteun dek. Amarah kalian yang baru menikah itu cepat memuncak. Karena pikirannya belum gèt dewasa lom. Bagah beungèh. Maka oleh karena demikian, meunyoe beungèh keu inong watèe nyan, leubeh gèt teubiet u luwa siat, jak duek-duek bak keudè kupi, lheueh nyan woe balek enteuk. Bèk inan sabe-sabe, meupuli-puli, meupuli-puli na inan tu. Ha, geuh nyan, teubiet. Dan kalian, kalau mupaki ngon inong teungoh malam, bèk teubiet. Nyan jaga beugöt. Teungoh malam mupake, peugah lé inong nyoe, peubuet inong rumoh lôn nyoe. Geutanyoe ka kadang-kadang weueh até ti, rumoh ka, rumoh ka, dua rumoh malu, ai dibaneng nyan. Bèk lagèe nyan tanyoe agam, tanyoe agam beumeugam. Bèk nyek-nyek udeh. Nyoe tu adik-adik nyang ban meukawen deh, kebiasaan ini terjadi. Salah paham itu biasa. Kadang-kadang inong tanyoe hana ibi éh di teumpat éh, hana masalah. Hana ibi éh di teumpat éh, éh yue. Tarék bantai éh yue. Nyang u luwa kama bèk teubiet. Oh, berarti umpama jih Teungku cit hana ibi duek di dalam kama Teungku. Teubiet bak ruang tamu, gulé-gulé nan, buah-buah nan teubiet. Nyang u luwa rumoh bèk teubiet. Meunyoe ka tapuphom sigoe teubiet, maka akan selalu nanti kita keluar. Yakinlah kalian. Beutôi. Beutôi. Maka jaga-jaga nyang beutôi-beutôi. Dah ya, nyang pertama, musti tanyoe nyoe beumeunyeusai daripada desya nyang tapeubuet lagèe meunyeusai nyang tataleuek inoe. Beumeunyeusai, paksa-paksa. Paksa-paksa. Paksa biu. Ha, lagèe jih, paksa jih biu. Kemudian ikrar, mengakui. Istighfar. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Ya, dah. Usahakan beurô ie mata tanyoe kakak. Hai tem teubiet kiban Teungku paksa biu. Astaghfirullahalazim. Hana teubiet cit. Astaghfirullahalazim. Ka teubiet, ka teubiet, ka teubiet, ka teubiet. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Paksa beuteubiet. Tapi kalau kamoe daerah ini Labuhan Haji, ibu bapak ya, na tawajuh. Inoe na tawajuh. Ada ibu-ibu na tamong tarekat tawajuh. Watèe suluk na. Na suluk. Hana. Nah. Dah hana peugah na ju. Hana peugah nyang laén ju. Pasal ya. Meunyoe hana jinoe kan hana jinoe. Makanya, dan kawan nyoe na cit. Paksa di istighfar nyan, Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Paksa-paksa biu até tanyoe nyoe beuleumoh. Kemudian paksa ie mata nyoe beurô. Sebab di ketika air mata kita mengalir, dosa kita itu akan ikut turun dengan air mata kita sendiri. Makanya ibu-ibu tuan mandum, ie nyang paleng mulia lam tuboh tanyoe kakak ibu nyan keuh ie mata. Air yang terakhir Allah aduk tanah Nabi Adam dulu nyan keuh ie mata. Geuh nyan, ngon ie asin, air mata.